Hey guys, and welcome back to another video. My name is Vicky. Thank you so much for coming back and watching another reaction. Hit the like button, hit the subscribe button, and the notification bell so you get notified every single time that I drop a new video. And be sure to hit the subscribe button. I am trying to reach 20k subscribers before I hit my first year anniversary on YouTube, which is August 10th. So if you guys could help me out, it's just a personal goal of mine. I guess it doesn't really mean anything in the grand scheme of things, but I would really appreciate it if you guys could help me out by subscribing if you watch my channel and then you like my reactions. So today I am going to be reacting to Tiff subs part 2 of EngLot the Grand House. This is Love and Ghost Stories. After this, I am going to be reacting to a channel that you guys also highly suggested. This is Yuri. You guys said that they are really good about putting translations either on Twitter or on TikTok. So again, I'm just going to trust you guys because I haven't seen a translation to the Grand House from PM Variety or from Subzone, and those are the two channels that I've, used the most when it comes to reacting to their translations. And so I'm trusting you guys and saying, like, these are really good translations as well. So let's see. The first video looked like they did a really good job translating Tiff sub, so let's watch part 2. And the other one, you guys were telling me that it's basically everything that happened, like a good summary of everything that happened at the Grand House that these two videos don't show. So if you guys are ready to get into it, let's do it. About your first love. They don't want to. No, I've never heard of that. It is hard, but it's not impossible. You want to eat? Are they trying to escape this conversation, or does she hear her stomach growl? Wait, what? 10 years. แต่พี่ว่าตลอดไปไม่มีจริงมีแค่ 1% อ่ะกูให้ 1% ก็ได้มันอาจจะมีแต่มันน้อยจริงเราต้องควรจะเป็นแบบฟิลพี่น้องไม่ต้องเป็นแฟนไม่ดิแล้วถ้าเขาไปทำเป็นฟิล%อ่ะกูให้ 1% ก็ได้ How she goes from saying like just then it doesn't exist, trying to complete Ingfa's sentence, and then Ingfa's like, no, I believe it exists like at 1% of people like fall in love and stay with their first true love, all of that. And how does she go from saying that to, but we are forever? Maybe because they're not each other's first love. So that's why they're going to be forever. มันอาจจะมีแต่มันน้อยจริงเราต้องควรจะเป็นแบบฟิลพี่น้องไม่ต้องเป็นแฟนไม่ดิแล้วถ้าเขาไปทำเป็นฟิลพี่น้องที่ไม่ได้เป็นแฟน looking at her in her eyes. ฟิลพี่น้องไม่ต้องเป็นแฟนไม่ดิแล้วถ้าเขาไปทำเป็นฟิลพี่น้องที่ไม่ได้ that she like looked to her friends kind of like, did they hear what I just said to you? Like, it's like they're not keeping it a secret, but they're like trying to be private, but at the same time maybe they just don't want to be made fun of by their friends or for being so cheesy. I don't know, I don't know what it is, but she definitely looked over to Nudie and Heidi just to see, like, did they catch that? They didn't, but we did. แฟนกับคนอื่นๆเราโอเคหรอ อะไรอ่ะ ไม่ก็พี่ซันบอกไงหรือว่าเราต้องไม่เป็นแฟนหรอเป็นฟิลพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย เขาถึงบอกว่าเวลามีแฟนอ่ะให้เป็นฟิลเพื่อนเว้ยถึงจะคบกันได้ถ้าสมมติว่าเราให้แฟนเป็นสถานะแฟนอ่ะมันจะอยู่กันได้แบบ
ท้ายที่สุดมันจะมีความเบื่อมันแบบเหมือนพอเราอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเซ็กแอปเพียวมันจะหายใช่ปะ บางทีมันมีความวงการเพิ่มเข้าไปด้วย เซ็กแอปเปิลใช่มันจะเซ็กแอปเปิลนะ เขาบอกว่าเวลามีแฟนให้เหมือนแบบให้เป็นเหมือนเพื่อนที่สามารถเหมือนแบบเราต้องให้อิสระกันด้วยนะเว้ยในการที่แบบว่าจะไปทำเรื่องเราอะไรก็แล้วแต่ freedom to do whatever they กลับมา want ก็เจอ kind of หรือแบบคุยกันได้ทุกเรื่องหรืออะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกันเนาะเพราะว่านี่เวลามีเพื่อนที่คบกันนานๆนะมันเป็นฟีลนั้นจริงๆคือมันเหมือนเพื่อนกันเลยแต่ว่าใครที่เหมือนคบกันแบบเป็นแฟนอะท้ายที่สุดมันก็ไม่รอดอยู่ดีคบกันเต็มที่นะยากรอดยากมันปี2 ปีก็คือจากประสบการณ์รักแรก7 ปีกว่าแต่วันนึง7 ปีเกือบ8เวลาเราเลิกมันจะรู้สึกเหมือนเราไม่อยากเลิกเพราะว่าเรากลัวว่าผูกพันนี่มันแค่ผูกพันเราแค่เป็นห่วงอ่ะมันเป็นความรู้สึกเป็นห่วงแต่ฉันไม่เคยเลิกกับใครเพราะว่าฉันเบื่อเลยนะฉันเลิกเพราะเขานอกใจตลอดนะมีพิรุธเราหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบเบื่อคนยากอ่ะอยากคบคนเนี้ยคือคบใครคืออยากคบไปนานๆอย่างนานรับได้หมดนะนิสัยอ่ะหมายถึงว่าความเจ้าชู้หรือว่าความเกเรหรือว่านู่นนี่นั่นอ่ะเรารู้สึกว่ามนุษย์คนนึงอ่ะเวลาที่มันคบกันอ่ะมันยังไงมันก็หนีไม่พ้นเราอาจจะเจอนิสัยอย่างเงี้ยในตอนที่คบกันมา 4-5 ปีก็ได้ยังไงก็ต้องเจอคนทุกคนนะกูเห็นมันนักต่อนักละอันนี้เรื่องมันเป็นเรื่องที่แบบคุยเคลียร์คิดกันได้เราไม่ได้แบบว่าผูกมัดกับความที่แบบว่าเธอจะต้องกับฉันคนแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจได้แต่ว่าเวลาที่กูโดนนี่คือบางทีกูโดนนอกใจแบบซ้ำๆแล้วแม่งจะทำให้เหมือนกูต้องกดดันให้ต้องบอกเลิกมันตลอดเลยสถานการณ์เหมือนแบบกูไม่ได้อยากเลิกนะแต่มึงกดดันให้กูแบบต้องเลิกก็คือต้องเลิกแล้วเป็นอย่างนั้นจริงแต่คบใครมันไม่นานเกิน3 ปีเลิกตลอดเหมือนโดนคำสาปอะรักแรกปีครึ่งสแตนดาร์ดคือปีครึ่งต่อไปก็นานสุดก็คือ3 ปีรักแรกคือ8เบอร์บ้างรักแรกของหนูยังแรกคนเลยโลกเลย Okay I don't know about accepting everything from them. I mean, there's certain things that I wouldn't accept, such as infidelity. Who and why would they cheat on Aoife so many times to the point where even though they knew that she's not someone that would break up with someone just because of cheating, or not just because of cheating, because it is a big deal. They knew that, so they just kept on doing it. That's so disrespectful. But her saying, it's like I agree with certain things, but not with certain things. Like, yes, you are going to find that after being with someone for so long that there are certain things that you maybe didn't know about them that you do know now. And it could be minor things like, you know what, I actually don't like, let's say, chocolate. And you're like, what? I've been giving you chocolate every year for Valentine's Day and, for Christmas or whatever. Let's just say that it's like, I actually didn't like it, but I love you, so I accepted the gift. It could be little things like that. Which, that's not a big deal. And when you guys are together for so long, you change as people. So maybe you used to like chocolate and now you don't. Maybe you were once like a really big fan of a show and then you changed to a fan of a different show, or you just like doing different hobbies now. Like, people change, and that happens within relationships all the time. That's why you have to constantly kind of like she said, like, be their friend. Like, you're not just boyfriend, girlfriend, you're not just, or partners or girlfriend, you know what I'm saying? You're not just that, you are friends, and you should try to be best friends with the person that you're with, because it makes things a lot more easier as far as like respecting them and trusting them. And because if you're not friends with who you are with, like, you can't have fun with them, you don't have the same interests or like certain things about them that you just find annoying as a partner, but as a friend you just like tolerate more. Like, do you get what I'm saying? Maybe I'm not making any sense, but I do agree that you need to be friends with the person that you're with. Like, for instance, my wife is my best friend, but with that saying, we've also changed a lot throughout the years that we've been together, and it's something that you have to actively think about. Like, you have to choose that person every single day. So when it comes to cheating, I don't agree with accepting with that,
now I'm not Ingfa. Maybe this is just trauma talking, and like she was cheated on basically in every relationship, so she's just thinking that's human nature and she's come to accept that. Everyone is different, but I hope that she values herself more and she doesn't accept that from the next person. It doesn't seem like she has changed her mind really, but I really do hope that nobody in that circle is accepting someone cheating on them for as many times as she said, like many times, to the point where she felt pressure to just break up with them. Like her saying it's understandable if you don't like, maybe like my thing and your thing was to drink coffee and read books every Saturday morning together in bed, and then suddenly you just don't want to do that anymore. Now you want to go kayaking. Like, that's understandable. You want to change up the routine, and then it throws off the whole partnership. But cheating on someone, that's a character flaw. แบบคุยเคลียร์คิดกันได้เราไม่ได้แบบว่าผูกมัดกับความที่แบบว่าเธอจะต้องกับฉันคนแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจได้แต่ว่าเวลาที่กูโดนนี่คือบางทีกูโดนนอกใจแบบซ้ำๆ especially since it seems like แล้วแม่งจะทำให้เหมือนกูต้องกดดันให้ต้องบอกเลิกมันตลอด to be with someone for a long time แต่มึงกดดันให้กูแบบต้องเลิกก็คือต้องเลิกแล้วเป็นอย่างนั้นจริงแต่คบใครมันไม่นานเกิน3 ปีเลิกตลอด like Sun was with someone for 10 years Heidi 8 รักแรกปีครึ่ง standard คือปีครึ่งต่อไปก็นานสุดก็คือ3 ปี Charlotte's not saying anything. It looks like she's just thinking and taking it all in. คนเลยโลรถเชอร์อยู่เลยแล้วก็เลิฟไม่เคยมีอ่ะเราไปเลิฟที่แบบว่าแค่กึ่งแกล้งเดินผ่านหน้าห้องอะไรเงี้ยมีฟิล นั้นเดินคือเด็กๆ พี่น้ำพี่โชว์ แบบเดินน้ำใช่ฟิลนั้นอันนี้ถ้าฟิลนั้นนาน รักแรกของเราจริงๆที่เราจำได้แบบเป็นรักแรกของป๊อปปี้เลิฟคือตอนไหนม.4 อุ้ยนานเอ้ยป.4 พูดผิดคือมีแฟนจริงๆจังๆก็ตอนแฟนคนแรกป๊อปปี้เลิฟเลยม.5 ม.6 แรงมากช้ามาก18อ่ะเวอร์มากที่แบบป๊อปปี้เลิฟที่เป็นฟิลมีแฟนจริงๆคือ18กดตะกร้าค่ะทุกคนน้ำพริกมีคนกดยังง่ายชาลอต I was like that too actually and you know how I always say like I kind of see myself in Ingfa, like we have similar characteristics, similar thoughts and all that. Whenever I was younger, I actually didn't care about being with someone or not. It wasn't a thing. I've never been one to like crush on a lot of people. So I can relate to her on that, because some people just like find out really, early on when they're like in kindergarten, they had a little crush or something. Like I was never like that. And I also am the type where if I like someone and I'm with them for a long time. And little fights, little spats, I'm not the type to be like, well, let's break up or let's take a break or let's divorce, I guess in my case because I'm married. Like, no, you don't just throw those things around. So I can see why Ingfa would try to work and stay with the person just out of, because she still loves them. She's like, well, you're doing this to me, but I'm not doing anything to you, so I still love you. It's just the cheating thing. Like I couldn't have someone disrespecting me like that. I don't know if there's anyone out here that relates to her story, because even though I don't understand it doesn't mean that there's other people that wouldn't agree with her or don't understand it. To me it seems like it's trauma response. To me it seems like it's like she's learned that that's how people are going to treat her and that's how she should be treated, and that's what she accepts now as her reality, because she's probably thinking, well, one person did it, okay, that's them, then another person, then another person, then another person. So if all these people that she's with are doing that, or most people that she's with are doing that, then maybe that's something that it's not them, it's her. So I don't know. เหงาเวอร์ หรือว่าเล่าเรื่องผีใครเคยมีเรื่องผีบ้างเรื่องผีมีบ้างก็ซื้อไม่ได้ไงแกเคยเจอผีกันไหมสุดๆจริงเหรอตอนเด็กๆหนูมีเซนส์หนูเป็นคนมีเซนส์แต่ว่าตอนโตมาเนี่ยจะแบบเหลือน้อยลงตอนเด็กๆอาจจะแบบเห็นเยอะมาก
เคยเห็น She's ที่น่ากลัวสุด less tapped into that side of herself then. น่ากลัวค่ะมา ครัว ที่น่ากลัวสุด ขอโทษนะคะพี่หนูเป็นลูกครึ่ง ที่น่ากลัวสุดก็น่าจะเป็นตอนอยู่บ้านเก่าที่ไม่ใช่บ้านหลังปัจจุบันนะตอนนั้นก็อยู่ป่าตองอยู่แถวแบบโซนกะหลิ่มอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นที่แบบ โซนไหนนะ กะลิม โซนกะหลิ่มแล้วเป็นที่แบบฟิลแบบ ได้ยินเหมือนกันเหรอ ที่มุสลิมที่แบบว่าเจ้าที่หรืออะไรเงี้ยก็จะแบบน่ากลัวอะไรเงี้ยแล้วก็เจอหน่อยมาตลอดแต่ที่น่ากลัวสุดคือแบบถือหัวตัวเองอะ ว้ายแม่ เจ้าที่มุสลิมเหรอ เขาจะก็ต้องใส่ฮิญาบพี่เราจะรู้ได้ไง แม่มันก็มีเยอะปะ คือหัวเลยเหรอ Yeah, ใช่ how มัน did เป็น you know แบ it บ was บ้านแบบ Muslim? ฟิลภูเขาอะไรอย่างงี้ไงมันก็แบบว่าเขาก็ถืออะแบบไม่มีหัวแล้วก็คือในห้องนอนอะมีห้องน้ำในตัวใช่ไหมแล้วก็แบบว่ามองไปจากเตียงอะก็คือจะเห็นประตูห้องน้ำเลย แล้วทุกครั้งก็จะแบบเปิดประตูห้องน้ำไว้อะไรอย่างเงี้ย กูละเมิดอีกแล้ว แล้วทีนี้ก็ตอนเด็กๆอะชอบตื่นกลางดึก ชอบตื่นก Why ลาง is ดึ she กแบบ getting มาเข้าห้องน้ำ violations? อะไรเงี้ยตอนนั้นก็เหมือนกันแบบตื่นมาแบบตี Because หนึ่ of ง the ตี ghost สาม stories? เข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เลยมอง Or ไป like แล้วทีมันก็มืดไง The violence in this ghost ก story. ดย่านะทุกคนใช่ นักติ๊กต็อก แล้วมันก็ค่อยๆออกมาจากแบบขอบประตูอะแบบไม่มีหัวอะเป็นร่างคนเลย ผู้ชาย แล้วก็ถือหัวตัวเอง อันนี้ก็เลยคุมโปงแบบกลัวมากพยายามเรียกพี่ให้ตื่นอะไรเงี้ย พี่ก็ไม่ได้นำพา Charlotte looks likeแล้วพี่ก็ she's ไม่ not ตื่นไง really liking นี่ the ก็ ghost กลัว stories พยายาม and is หลับ like ให้ได้ trying to get comfort. ถือไว้ทำไม จริงแต่น่ากลัวมากแบบอย่างน้อยก็มาดีๆก็ได้ไหมอะติดหัวให้หน่อยสักนิดนึงอะเอามาใส่นิดนึงให้ไม่ต้องกลัวได้ไหม เย็บหน่อยไหมพี่ แค่มาเป็นร่างคนนี่ก็จะตายแล้ว ไม่เคยเห็นเป็นร่างเลยมีแต่แบบเป็นกลิ่นเป็นเสียง เป็น ต ก อ ลิ่ น น โต เป็นกลิ่นยังไง กิน ตุยจะรู้อะไร เช็ วะ คหรือยังว่ากินอะไร เช็คดีแล้วนะ แม่ต้ม แต่ตอนเด็กๆเราเจอ ขัด บ่อย เวอร์ พี่สาวเคยเจอตอนสึนามิด้วยนะ ที่ไหน โอ้ ภูเก็ต ที่บ้านใช่ที่ภูเก็ตอันนี้ก็บ้านหลังเดิมเหมือนกันเป็นสึนามิตอนนั้น ภูเก็ตคนตายเยอะเลยดิ ใช่เพราะว่าน้ำซัด หลาย เข้ามา สิบ เยอะ คนอยู่ แล้วทีนี้บ้านด้วยความอยู่บนเขาใช่ไหม เป็นร้อย เยอะ 100,000 แล้วบ้านอยู่บนเขาอะแล้วเหมือนใครบาดเจ็บมาก็เดินขึ้น Wow. แล้วทีนี้เขาก็เดินขึ้นมาใช่ไหมแล้วพี่สาวตอนนั้นก็เด็กๆกันอยู่ แล้วพี่สาวก็แบบไปจัดที่นอนให้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยบอกว่าแบบเนี่ยมีคนเขาจะมาขอนอนด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาบาดเจ็บมาชีก็ไปจัดให้แต่ตอนกลางคืนไม่มีใครมานอน อ้าว Wait a minute. Her older sister. Did their parents agree to this? And saying like, oh, there's someone injured, let them sleep, or did she just accept somebody into their house? I don't know. I'm pretty particular about like I love hosting. I love having people at my house. I love being like the house where my friends can come over and have a good time. My wife and I both love hosting, but I'm also not quick to just invite someone into my home because I don't know if you guys believe in this, but I don't want someone's bad vibes or anything like that into my home until I've like gotten to know them and I seen them for who they are. I'm pretty good at reading people, which in real life I am pretty quick at reading people, and I guess this is why I do reactions. But yeah, I don't just invite people into my home because that can lead to like bad energy entering your house, and I don't know, like that it just seems so quick. Like I understand helping somebody, like I mean that's what I do. It's my profession. It's like, or what's going to be my profession here pretty soon. I'm going to graduate soon. But to have them in my house, I don't know. What do you guys think? Like, I would help them try to get to a shelter or something like that, but I don't know. ก็คือไม่ใช่คนนั้นอะที่แบบมาขอพี่สาวอะ สึนามิมันน่ากลัวเนาะ น่ากลัว เหมือนเขาไม่รู้ตัว ที่เหมือนแบบคนเล่าเยอะมากที่เป็น มันคล้ายๆกับ ผู้โดยสารนะรถประจำทางอ่ะที่เขาจะชอบเล่าให้ฟังว่าเหมือนแบบมีคนมาโบกรถให้ไปส่งบ้างแล้วก็พอไปส่งก็ไม่มีคนเยอะมีอีกปะ เยอะอยู่นะ Aoife messes with her nose a lot. She must have a lot of sinus issues or just like picking at her nose or something like that. I wonder what the air quality is like over มัน there. จะอยู่ติดริมน้ำ มีคนไม่อยากฟังนี่หลับแล้ว แล้วก็มีเสาไฟใช่ปะ งงดิ
ก็จะมีเสาไฟอยู่กลางน้ำอันหนึ่งแต่นี้ก็ไม่เข้าใจว่าเพราะแต่นั่งกินไปสักพักก็จะเหมือนอะไรตกมาในน้ำอ่ะแบบดังมากเหมือนคนตกน้ำอ่ะตลอดเวลาที่เรานั่งกินเลยนะแล้วห่างตามันจะหันไปเห็นเหมือนคนกระโดดลงมาจากเสาไฟแล้วก็ลงน้ำรอบแรกไปก็ไม่ได้ทักอะไรรอบ2ก็ยังไม่ทักพอรอบ3ก็เลยหันไปถามพี่เจ้าของร้านเพราะว่ากินอยู่ด้วยกันใช่ปะมึงเคยเห็นแบบฟิลนี้ ไอ ปะ ในติ๊กต็อก กดตะกร้ากดตะกร้า แล้วพี่เขาเล่าให้ฟังว่า คนจิ้มตะกร้า รู้ไหมว่ามีคนอ่ะไปผูกคอตายตรงเสาไฟแล้วเชือกอ่ะมันเปื่อยจนขาดลงไปในน้ำ Wait a มัน minute. เป็นเรื่องจริง ไม่จอจี How long were they up there? If it's in the middle of a river next to a restaurant, so it's out in the out in the open where anyone can see someone did that to themselves, and until the rope got frayed and it snapped. How long were they there? That's a... Oh, what? How? That doesn't make any sense. So people just walked around and just like saw that and did nothing. I don't understand this. Was it like a ghost town back in the day no one saw or something? คนอะไรผูกคอตายจนเหมือนสัตว์เหมือนลมมันพัดหรืออะไรแล้วสายเชือกอะมันเปื่อยมันก็เลย Or was the rope already frayed to begin with? เหมือนเพื่อนที่ No one saw him. ผูกคอตายอะ How? เนี่ยไปนั่งกินกันที่บ้านมันใช่ปะหรือว่ามึงกูจะไม่อยู่ละกูแบบไม่โอเคกูไม่ไหวอะไรเงี้ย ฉาก ก็ ห้อง ไม่มี น้ำ ใครทักอะไรนะเป็นเพื่อนจริงๆอันนี้อยู่ในเหตุการณ์เลยนะชีผูกคอตายเหมือนตู้เสื้อผ้าแบบนั้นแหละแล้วพวกฉันเดินไปเข้าห้องน้ำก็ต้องผ่านตู้ที่มันผูกคอตายนะเดินไปเข้าห้องน้ำเดินกันหลายรอบมากจนแบบเกือบเช้าแล้วอะแม่มันก็เลยถามว่าเอ้าแล้วน้องไปไหนก็บอกว่าน้องบอกว่าไม่โอเคก็เลยคงไปนอนมั้งอะไรเงี้ยแม่ก็ไปดูไม่เจอไม่มีใครเจอทุกคนก็ช่วยกันตามหาแล้วเดินผ่านแบบเหมือนผูกอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องเดินผ่านอย่างเงี้ยแต่ไม่เห็น หรอ จนแม่เขาก็เลยแบบไปไหว้พระเลยประมาณนั้นว่าลูกเขาไปไหนไม่รู้โทษติด Was he like behind the door? แม่มันเดินเข้ามาก็คือเจอเลย แล้วเธอก็เดินผ่าน เดินผ่านทุกคนเดินผ่านไม่ใช่แค่ฉัน เธอก็เดินผ่านเขาเลยไม่ Look, Charlotte doesn't want these snakes around, these toy snakes, anywhere near her, but then she picks them up because she knows that Ingfa likes playing with them and she finds comfort in toys. So she just like goes to give them to her or mess with her. ไม่เห็นเลยนะ เพื่อนนั่งกันอยู่ประมาณ7-8 คนไม่มีใครเห็น มีใครได้หันไปดูแล้ว หันไปไม่เห็น ไม่เห็นไม่มีใครเห็น ก็เดินผ่านแบบเหมือนเราเดินผ่านไปเข้าห้องน้ำแบบเนี้ยแล้วมันอยู่บนเตียงแบบเนี้ย He was on a bed แต่ไม่เห็น and no one saw him, so he wasn't behind the door or anything. มันไม่ Yes, I did see how Charlotte came in and cuddled up to her มัน Ingfa. เหมือนนั่งแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ผูกมันไม่ควรตายอ่ะ Huh? The rope was like dragged or tied like this. It was not a high place. หรือปะมันจะตาย What? อยู่ในเหตุการณ์ So it was more like ต้นเขาดิ้นเขาอะไร suffocation. ก็ไม่มีใครได้ยิน เดี๋ยวเว้ยมาเกณฑ์ขึ้นเลย หนูอยากรู้อยาก เดี๋ยวละเมิด เขาบอกว่ากระสือมันจะเป็นแสงวิบวาบวาบใช่ปะอยากรู้ว่าบางคนอ่ะบอกว่าเป็นสี Heidi, บางคนบอก you see her face when she มา saw? เกณฑ์ She was like, หนูอยากรู้อยาก เดี๋ยวละเมิด เขาบอกว่ากระสือมันจะเป็นแสงวิบวาบวาบใช่ปะ immediately was like, อยากรู้ว่า excuse me. บางคนอ่ะ Let's บอกว่า expose เป็น them. สี Their faces. บางคนบอกว่าเป็นสีแดงบางคนบอกว่าเป็นสีเขียว You know what's funny is like they are they were like it looked like they were mean บาง mugging คนอ่ะบอก right ว่าเป็น there, สี but as soon as she takes the camera off, they just บาง start คนบอกว่าเป็น smiling. สีแดงบางคนบอกว่าเป็นสีเขียว ถ้าเขากินดีท็อกอ่ะเขากินดีท็อก ถ้าเขากิน ก็จะเป็นสีเขียว ไม่ถ้าเขากินเขียวหวาน เขียวหวาน หวานแบบไหน หวานแบบไหนจะบอกว่าชาเขียว กินเขียวหวาน กินเขียวหวานถ้าเขากินชาเขียว Real quick, because I don't want to make light of the situation of the stories that Sun had. That's why it's very important for men to feel like they can let out their emotions, they can talk about it, they should seek help, they should go to therapy.
it's still, you know, in today's day and age, it's getting a lot better, but there's still men out there that feel like they can't talk to anyone, that men should be men and should be hard and not show their emotions and not be vulnerable and not cry, but that's not true. That's why statistically men have a higher suicide rate than women do, because they feel like they can't talk to anyone. And just please get some help if you're not even if you're a man, but anybody out here, non-binary, anybody that feels like they need help, just please seek help. There are hotlines that you can talk to. There are people that you can message. There's all kinds of resources. So just please seek out those resources and don't let it come to things like this happening for you to feel like, you know, there's nothing that you can do. There's always something that you can do. ไม่เอาเลยพี่รถน้ำหนักมีหรอนี่ไงหนูอยากกินหรอเอาน่ากลัวมากถ้าพูดถึงอันนี้มีเรื่องที่เคยเจอมาเหมือนกันตอนย้ายบ้านมาแรกๆมีเยอะเชื่อสิของหนูเนี่ยมีบ้างปะโอ้ยI like how they like edit this photo because before it had like info really exposed. So I don't know if Tiff sub edited this photo or they edited this photo and not having her so exposed like that. They said, "Do you want to eat?" and she said yes, and she has gum. Charlotte backed up a little bit. But it did not look like she backed up to like just to be like, nah, don't get close to me. It looked kind of like she backed up like a little bit, like to tease her, to make her go in a second time. That's how I saw it. I don't know. What do you guys think? One more time, sorry. I wanted to see if there was eye contact. No, there wasn't. But they were... They are so comfortable now. คนเนี่ยไม่เห็นนะแต่เราเร็วนี้ป่าวะโอ้แต่ตาว่ะมาคุยกันสองคนเพชรมันแทงตาเนี่ยเรื่องเล่าของเธอแต่ละคนเนี่ยจะมาใครก่อนเนี่ยเยอะมากใช่เป็นสีเขียวเลยแล้วทีนี้ก็เห็นแล้วมันก็กลัวไงแล้วก็เลยแบบหลังจากนั้นก็เลยนอนปิดประตูห้องกระสือเนาะแล้วเนี่ยชอบคิดว่าแบบคิดไปเองหรือเปล่าอาจจะฝันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทุกคนสักพักหลังจากนั้นไม่กี่วันอะเพื่อนบ้านที่เป็นอายุรุ่นราวคราวเดียวกันอะทักว่าที่บ้านอะมีไฟสีเขียวด้วยหรอวันก่อนเดินผ่านข้างบ้านแล้วเห็นไฟในห้องแบบตรงบันไดอะกระพริบอะไรเงี้ยเป็นแสงสีเขียวก็คือแกงเขียวหวานก็คือแกงเขียวหวานงูผสมพันธุ์โอ้ยแม่หลายเครื่องอยู่ตรงนี้Go play her โอ้โหมานั่งดูเขาจีบกันอย่างเดียวเลยไงแต่เนี้ยเชื่อเรื่องหนึ่งจะปิดแล้วไม่ให้ดูแล้วไม่มีคนซื้อเลยเขาบอกว่าเนี่ยไม่เคยสมหวังเรื่องความรักเลยใช่ปะแล้วก็เคยมีหมอดูอะทักเว้นนานแล้วเขาบอกว่าฉันอะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอะไรวะลูกหลานพญานาคอะซื้อกดตะกร้าก่อนอาภัพรักจะอาภัพรักใช่เหมือนจะชีวิตจะดีทุกอย่างแหละเรื่องการงานเรื่องนู้นนั่นแต่ว่าเรื่องความรักก็จะอาภัพเหมือนแบบถ้ารักใครก็จะไม่สมหวังซื้อแล้วขอบคุณหรือเหมือนแบบถ้าคบใครสุดท้ายก็คือจะอยู่ได้แบบแป๊บแล้วก็ไปเหมือนแค่ทำให้เรารู้สึกรักแล้วเขาก็จะไปอย่างเงี้ยแต่แก้ไม่หายเหมือนกันเลยนี่ให้ดูแล้วนี่กดตะกร้าว่าข่อยเป็นงูอีคำเกี่ยวมันเป็นงูจำได้ตอนนั้นที่ไปเก็บตัวที่ขอนแก่นพี่ฟ้าแล้ววันนั้นเราไปวัดกันใช่ป่ะเจนี่ก็ไปเจ๊ชาไปปะวะวันนั้นวันไหนที่ไปวัดกันน่ะที่ฝนมันตกอ่ะแล้วพี่ฟ้าก็บอกว่าเนี่ยขนลุกเดี๋ยวฝนตกแน่เลยแล้วว่าฝนตกจริงเว้ยนะที่ไปเก็บตัวที่ขอนแก่นจริงๆเขาเป็นลูกหลานพญานาคเธอจะไม่สมหวังเรื่องความรักตลอดไปมึงเชื่อเรื่องพญานาคปะล่ะเชื่อขอบคุณค่ะแม่เบียร์เชื่อลุงพ่องูเห่าเร็วจะด้วยลูกกา
โง่กว่านั้นนิดนึงนะกูน่าจะโดนกูแหละ เดี๋ยวเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาด้วย ฉลาดอยู่ อะไรวะมันมีคำคมคำหนึ่งอะ ถ้างูกัดถ้า อะไร งู วะ กัด สุดหล่อพร้อมยังอะไรวะ ใช่งูชอบอยู่ในชักโครกไม่ของ ถ้าเราไปฉี่แล้วงูกัดจิ๋มเราอะ นั่นเลยดูดพิษออกให้ มีคนพิมพ์ว่า Random โบราณเขาเล่ากันว่า เฮ้ยเอามาแล้ว เล่าเรื่องผีในวันพระประมาณไม่เกิน Within 5 นาที 5 minutes เขาจะมา wow มาทำไมอะ มึงก็กลัวให้หน่อย จะอ้วก แต่ว่าอะไร อ๋อไม่ถ่ายให้ดูจ้าเพราะว่าไม่กดตะกร้าบอกนี้ She okay. The biting and the squeezing her, it's just like she's getting like those urges. When you find there's a word for it. I don't think there's a word for it in English, but there's a word for it in another language. Is it Japanese? I can't remember, but I've heard of it once. That there's a word for when you find something so cute, you have to bite it. You guys know what it is, tell me. But that's exactly what it looks like Charlotte is experiencing, that she just like needs to let out this energy that she has. แต่ว่าอะไร อ๋อไม่ถ่ายให้ดูจ้าเพราะว่าไม่ Even กด the ตะก noise ร้า that she บอก makes, นี้ like ยัง เล่าประสบการณ์ความรักที่แปลกที่สุด unusual love story. you've ที่เรารู้สึกว่ามันมีคนอย่างนี้ด้วยเหรอ ไม่มี มีปะ มี เล่าประสบการณ์แอบรัก อุตส่าห์แอบรัก ไม่เคยแอบรัก อุตส่าห์แอบเล็ก ไม่เคยผิดหวัง เดะ ความรัก ไม่เชื่อไหมว่าชอบใครอ่ะเขาก็มาชอบเราต่อ เล่าประสบการณ์แอบรัก อุตส่าห์แอบรัก ไม่เคยแอบรัก อุตส่าห์แอบเล็ก ไม่เคยผิดหวัง เดะ ความรัก I was trying to see if Charlotte smiled at that question, but she was already smiling prior to EngLot asking that. ชอบใครนี่เคยคบ3 ชั่วโมงแล้วเลิกอ่ะ 3 เพราะ hours. มันคบกูเพราะเงินเว้ย กดกระมังจบ ถ้าใครจะมาคบฉันเพราะเงินนะฉันบอกเลยนะ ฉันไม่มี ไม่มี ไม่มีอย่ามาคบฉัน เรื่องจริงนะ3 ชั่ว แล้ โม ว ง ใคร นี่เรื่ จะ อง มา จริ ค ง บอิงฟ้าเพราะเงินน่ะกูบอกเลยนะ ว่า มึงคิดผิด อย่าไว้แกเล่นรถอ่ะ กูไปที่อื่น เล่นรถอย่าเล่า เดี๋ยวนะว่าพอถ้าฉันทวงเงินปุ๊บจะว่าไรอยู่สัญญาณไม่มี สัญญาณ คืออะไรวะ ถ้าสมมติว่าอิงฟ้า Calling her โอนไปก่อน out เดี๋ยวให้มึงเตรียมใจไว้เลยว่ามึงไม่ได้ อะไร ทำไมอ่ะ อิงฟ้าเงินเดือน100,000แต่ว่าฉันเงินเดือน20,000เลี้ยงอิงฟ้านะ I still have to pay for EngLot. คุณขายติ๊กต็อกได้เยอะมาก And Charlotte laughs because she knows it's true. อิงฟ้าเงินเดือน100,000แต่ว่าฉันเงินเดือน20,000เลี้ยงอิงฟ้านะ คุณขายติ๊กต็อกได้เยอะมาก So EngLot's okay, kiss. EngLot's stingy with her money. Except when it comes to Charlotte. We saw her paying for everything in the US for Charlotte. เขาบอก Until she put her foot down at ก่อน the นะขายยังไงอะต้องขายยังไงเอง that pharmacy that they went to. I think it was like CVS. พออยู่ใกล้หรือว่ามีโมเมนต์เขาจะบอกว่านางงามขายจีน เป็นนางงามขายจีนนู่นนี่นั่น พอโอเคแบบอยู่แบบห่างๆก็จะบอกว่าไม่เป็นมืออาชีพในการทำงาน People are never happy. ต้องอยู่แบบไหน เหนื่อยปะ แล้วขายที่นี่ขายยังไง เขาบอกว่าใครเคยมีประสบการณ์คบผู้หญิงไหมพี่น่าจะเล่าบ่อยแหละ หนูเคยมีนะหนูเคย ชาร์ลอต ได้หน่อย แต่หนูเคยคบผู้หญิงนะมันนึกดูดีๆเคยคบผู้หญิงตอน เธอลองเอางี้ จีบกิงก่อนเขาบอกก็ใช่ ไม่ได้จีบ จะจีบแต่ไม่ได้จีบ เพราะ Okay. Sure. พี่น้องแหละดีละ เน่สมองเก็บสมอง Look, Charlotte wants to know why too. She's like, sure. ไม่ได้ Why? จีบ จะจีบแต่ไม่ได้จีบ เพราะ พี่น้องแหละดีละ เน่สมองเก็บสมองกันก่อน เฮ้ยเก็บทรงอะเมื่อกี้ ชาเล่า She didn't believe it. She literally มี said, คนเป็นว่าขายจริง yeah, คือแกล้ sure. งชอบกันแต่อันนี้เขาชอบกันจริงจ้าว้าเป็นงั้นไป But in this case, they really like each other, and they don't even say ประ no. สบการณ์ตอนคบผู้หญิง They're just like, haha. อ๋อเคยคบมาตอนโน้นของการนานแล้วนานมากๆเลยเขามาจีบ เป็นงั้นไป ก็บอกว่าให้ชาเล่าประสบการณ์ตอนคบผู้หญิง อ๋อเคยคบมาตอนโน้นของการนานแล้วนานมากๆเลยเขามาจีบไงเราก็เลยแบบโอเคลองคบดูแต่ด้วยความที่ว่างี่เง่ามากต้องคุยตลอดเวลาต้องโทรอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องโทรใช่อีกคน
โทรจนกูไม่มีเวลานอนไม่มีเวลามันส่วนตัวแล้วก็พอไม่รับโทรศัพท์ก็โกรธ That's too much. มึงนี่เงาถึงว่ากูหายไปเลยคบกันได้มัน4-5 วัน She ghosted her. ทำไมถึงไม่มีใครมาจีบหนูบ้าง Thank you so much นะคะใครอยากจีบก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ She said, "What do you mean? ทำไมถึงไม่มี What are we ใครมาจีบ doing หนู then?" บ้าง Thank you so much นะคะใครอยากจีบก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ One more time. ทำไมถึงไม่มีใครมาจีบหนูบ้าง Thank you so much นะคะใครอยากจีบก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ No, ma'am. Nope. I am not taking my friend's gum from their mouth or even like chewed gum already, spit on the gum and all, to put it in. Like, Infa was right there. She could have put it into the sleeve of that gum packet herself. That's girlfriend shit. I'm not doing that. I'm not touching your spit. If you have some type of medical emergency, I am there. I'm with you. I can look past all of that. But if there's nothing going on to where I don't have to touch your spit or whatever the case is, I'm not going to. Why would I do that? Why would I subject myself to that? Then I got your spit on my fingers. No. You are a big girl. You can throw it away yourself. Like, especially if I have the sleeve right here, like you put it in. You put it in yourself. No. That's girlfriend shit. ทำไมถึงไม่มีใครมาจีบหนูบ้าง Thank you so much นะคะใครอยากจีบก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ Another thing too, I was gonna say this earlier, but now is a good time since they're not talking. The filter that Ingfa has on her live, because I remember Charlotte said like, oh, they didn't get to see it on Ingfa's live or whatever. The filter that Ingfa has on her live, and I don't know whose live this is next to, is it Charlotte's? I don't know whose live this is next on the right, but I wish it wasn't such a big deal to have light, bright white skin, because the whitewashing filters, it's like they're so pretty without having to use those filters, those white, like the filter that they have on the right. I like that so much better. Like, it shows their true color. But yeah, if they want to have a filter on, like, okay, but I don't know, I wish they would like move away from that, because it just perpetuates a lot of, I'm not gonna get into it, but you guys know what I'm talking about. ฟ้าไหมหนูบอกห่วง Just ห่วงยังไง ก็ห่วง Thank you so much ค่ะก็ห่วงก็อยากให้เจอแบบคนดีๆสิ่งดีๆพี่แอนเนี่ย แล้วพี่ฟ้ารักหนูปะ แกห้ามพูดว่าให้น้องไปเจอคนดี พี่ฟ้าเขารักหนูแล้วก็รักน้องๆทุกคน ๆอ่ะ คนดี วันนั้นไปไลฟ์แม่แอนนาแล้วเขาถามว่าหนูห่วงพี่ฟ้าไม่ Anna ห่วง asked me ห่ว if ง I was possessive. Just She said yes. ก็ห่วง Thank you so much ค่ะก็ห่วงก็อยาก Like how she's asking her if she is, and she's hiding her face. Like, she wants to know, but she's not trying to show that she wants to know, like, how much she wants to know. You get what I'm saying? So it's like she's hiding her face to hide that, or is it because she's shy and she doesn't want to show the camera she's shy, or she's just trying to play it like nonchalant? ให้เจอแบบคนดีๆสิ่งดีๆ And then that part, Ingfa says, yeah, of course I am, but I want you to meet good people or whatever, is like the same old answer that she generally gives. So then Charlotte just busts out laughing, because she's like, yeah, okay, like she thinks it's hilarious that Ingfa's still using that. And then Ingfa, of course, is laughing because, well, it's comical at this point that that's her answer. That's just a very standard answer that she gives, and they both know it, so that's why they think it's funny. แล้วพี่ฟ้ารักหนูปะ แกห้ามพูดว่า Then do ให้ you น้อง love ไป me? เจอคนดี Then do you love me? And Ingfa nods.
คนดีๆ สิ่งดีๆพี่แอนเนี่ย แล้วพี่ปารักหนูปะ แกห้ามพูดว่าให้น้องไปเจอคนดี พี่ปาเขารักหนูแล้วก็รัก I remember that. I love you and all the sisters. Yeah, Ingfa used to say that a lot, and I don't know if she still says it or what, but she used to say that. Yes, of course I love you and all my grand sisters. So now Charlotte's throwing it back at her because she knows that it's BS, honestly. Like, yes, she does love all her grand sisters. Of course, that's not the lie, but it's an answer that she would say over and over again that we know it just doesn't hold the same weight that it used to back then. Now it's just like how Charlotte is putting it. It's just a generic answer that she thinks is funny to say now that she's using it as a joke. Why is it a joke? Because it doesn't hold the same weight anymore. น้องทุกคน ๆอ่ะให้ดูแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องไปซ้อมแล้วนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะขอบคุณสำหรับของขวัญแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกัน CF ของกันเยอะแยะมากมายไก่กองนะ ไปละ ไปละกีตาร์ สวัสดีนะทุกคน อีกคันโยบายเช่ไปเลย How many of you guys kissed her back? I know somebody did. I know one of you guys did. Don't lie to me. Don't sit here and lie in my face. I know a lot of you guys did because you couldn't help it. All right, guys. Well, thank you so much for being here. Thank you for watching. Like, comment, subscribe, and I will see you guys in the next video. Peace.